batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar 5 lombor World Rohingya Media Group or jami asatiza keram ókkol, jami murubbi juwan aziz bái ókkol, Allah tabarak wa taalar koti koti ehsan ar korom, Allah tabarak wa taalar mohos fozol ar korom loi añárar 5 lombor World Rohingya Media Group or zedún GM bái ókkol asé, fottek bái aindor beci beci cukuriya ar dilor sáñte dua. Bái ainde ekkán nizamore kayem goijjé. Bái ainde ekkán acá de tamanna loi, dinor nisbot loi, dinor háte cukkubar din ekkán dinore mukorror goríyore kessú waz nasihatore guruf mazé boyan dibolla, boyan goríbolla, bái ainde ekkán cúzuk goijjé. Alhamdulillah, Allah taala añára beggúnore cúzuk yíanore faiyóre, kimot di, dam di, cómot diyóre, kodor gorí zaibálla Allah taala añára beggúnore toufik douk. Tóile start, boyanor start, Mer 16 tarikot cukkubar din. Alhamdulillah, beci bara ham goijjé. Bái ainde, GM bái ókkol beci beci cukuriya. Yar bade mimbaror bái ókkol beci beci onorar cukuriya. Kuran hadisor mojlis loi faiyóre kodor gorí dibolla Allah taala añára beggúnore toufik douk. Ó báiyain, doure betóre zomana, manúic ókkol bálai ham goittó no sár de thaimot, bálar torof no zaitó sár de thaimot, bála ham dei no fare de thaimot, Allah taala añárare ekkán mouka diyé, en ekkán cómot diyé, cómot ar kimoti beci cómot. Zodi Allah de Rosulor hukum mutabek cómot yíanore haçai dóile, beci kimoti, beci dami cómot. Allah taala añárare e kimoti cómot, kimoti háyat yíanore Kuran hadisor muhabbot loi, Kuran hadisore muniyore amol gorí, nizor zindigire, nizor háyatore dami banai, kimoti banai, Allare razi gorí duniyattún koborot zaibálla Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk, amin. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين وأفضل الصلاة وأكمل السلام على سيد المرسلين خاتم النبيين أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. إلى آخر الآية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغبرت قدماه في سبيل الله حرم الله على النار. إلى آخر الحديث. Etolla Allar nobi Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame formar, من اغبرت قدماه في سبيل الله حرم الله على النار. Allar nobi Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame formadde, añí Allar rastar maze nili, Allar rastar maze niliyóre ze hono musolmane, mujahidine nizor kodomore, nizor kodomor maze, nizor thengor maze balu saluri goijje, balu goijje, dhul goijje, Allah tabarak wa taala ei manúic íbar kodomore Allah tabarak wa taala jahannamor oinore haram goijje. Hoto boro fozilotor kimoti hotá. Allar rastar maze niliyóre jihad goijje de óile, e mujahidinor kodomor maze ze balu foribo, e mujahidinor kodomore jahannamor oinottún Allah taalaye haram goijje. Aijja añára heto boro fozilot, heto boro kimoti cicca añára hásil gorí no fari, morotobare añára hásil gorí no fari. Allah taala añára beggúnore, kintu córot Kuran edde hádis mutabek ówa foribo, Kuran edde hádisor rul mutabek ówa foribo. Allaye zebabe Allar rastar maze jihad goitto hoiye, Allar nobiye zebabe jihad goijje, hébabe jihad goredde óile, goijje de óile, endilla mujahidinor kodomor maze dhul baijje de óile, kodom yiánore Allah taalar jahannamor oinottún haram gorí diye. Mogor no, e jihad no ya, bahaduri deháiballa, himmot deháiballa, maincé bari hoiballa, beci laraibas hoiballa, en hoi jihad goijje de óile inore jihad no hoó. Inore jihad hoó no zaibo. Allaye jihad mujahid hoiye de ubare, zibaye Allalla, Allar dinolla, nizor izzotore sambalibo, maa boinor izzotore sambalibolla, lillahi torore Kuran edde hádis mutabek, rul mutabek, kanun mutabek, Allar rastar maze niliyóre mujahid boniyóre, dhul balu borai de óile kodom maze, e mujahedor kodomore Allah tabarak wa taala jahannamor oinore haram gorí diye. Allah taala añára beggúnore Arkanor zominor cók tamanna foida gorí, jihador cók tamanna foida gorí, jihadolla toiyari loibolla Allah more de onora de beggúnore de toufik nosib gorouk. Amin. Etolla Allar nobiye hádis corif mazé aró formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها. Allar nobi Rosul Karim sallallahu alaihi wasallame formadde, رباط يوم في سبيل الله, ze ki Allar rastar mazé niliyóre ek din faradari goijje, net diye, خير من الدنيا وما عليها. Duniyar mazé zedún ciz asé, e ciz ínottú aró beci kimoti ciz óilde, dami ciz óilde honnán? Mujahed boni Allar rastar mazé nili mujahed ókkolore faradari goijje de óile duniyar mazé zetodún, zeto dhoilla kimoti ciz asé, kimoti sombot asé, ínottú aró ek din faradari goijje de, yíanor kimot Allar nozdikor mazé yíattú aró beci. Alhamdulillah, añára kimot ín loite kiyá no sai? Hásil goitte kiyá no sai? Bana ek din mujahidin ókkolore Allar rastar mazé nili faradari goijje de óile, net diye de óile, duniyar mazé híra johar suna ar yíattú aró zendilla kimoti duniyar mazé zedún ciz asé, ínottú aró manúic íbar kimot, manúic íbar dam Allar nozdikor mazé asé hoddé. Ek din, ek din bana. Allah taala añáráre beggúnore saccai mujahed boni Allar rastar mazé niliyóre mortoba ínore hásil goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib gorouk. Allah e jihador beci beci ki raikké, fozilot raikké. Etolla añára jihadot zetará baáre decor mazé asé de bái, zetará zaibolla toufik no, añára man dile yó, fucá dile yó añára ki re bái, moza de jihad gorí óre ze báinde mortobare hásil goríbo, sowabore hásil goríbo. Allah taalar mujahidinore, saccai mujahidinore suru saman diye de óile, e manúic íbare yó Allah taalaye mujahidin ókkolor sowabore mortobare Allah taalaye bokcíc goríbo. Tóile muttafaq al hadis, sóiyi hadis. وعن زيد بن خالد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في أهله فقد غزا. متفق عليه. E hádis ibár mazé Hozorot Zaid ibne Khaled tañí rowayat gorédde Rosulor hádisore, Allar nobi Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, قال: من جهز غازيا في سبيل الله, ze hono maincé Allar rastar mazé ki gorér? Jihad gorér, jihad gorér wala ókkolore, jihador asbabore muhaiya gorí diye, suru samane toiyar gorí diye. في سبيل الله فقد غزا. Bolke Manúic íba yó Allar rastar mazé jihad goijjé, uwá zaibo. ومن خلف غازيا في أهله فقد غزا، فقد غزا. Óde ze hono maincé mujahidin ókkolor fice ar mujahidin ókkolor ahele wa iyalore hóbor giri goijjé, bou fuaindor hóbor giri goijjé, ze tará Allar rastar mazé jihad gorér, e Allar rastar mazé jihad gorédde manúic inor femilire, fuain suaindore, ahele wa iyalore ki goijjé, hóbor giri goijjé, modot goijjé, sahajita goijjé. Íba yó ódode jihad gorédde manúic íbaye ze suwab faibo, e mujahidinor bibi fuaindore, ahele wa iyalore modot goille, hóbor giri goille, Allah tabarak wa taala manúic íbare yó jihador suwab dibo. Ar ze tará jihador suru samanore, mujahidin ókkolore muhaiya gorí diye, toiyar gorí diye, ítara yó borabor ódode jihad gorédde báiyainor suwab borabor faibo. Hé tolla, añára zetará mali modot gorí fari, zentú fari héntu, añárar din mujahidin báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé añárar hókolla maa báiyainor ismotdari óiye de, zulum óiye de, inor bodola loibolla ze báiyainde añáralla buli jihad gorér, kafer loi lorer, héçe zetará mori zargói, Allar rastar mazé cóhid ói zargói, ítarar bibi fuaindore añára héyal gorí dóile, hóbor giri gorí dóile yó, añára ódode ki faiyum? Jihador suwab faiyum. Ar dase zetará lorai gorát asé, lorai gorér, ítarare suru saman toiyar gorí didde óile, mal diyóre modot didde óile, Allah taala añárare yó ódode borabor tará jihad gorí ze suwab faibo, añára dase tiya foicá modot diyóre yó añára dase e suwab faiyum. Allah taala añára beggúnore dase e suwabore, jihador suwabore hásil goríbolla, male jane kurbani dibolla, male jane modot dibolla. E zetará cóhid ói zargói, ítarar bibi fuaindore, ahele wa iyalore hóbor giri goríbolla, modot goríbolla Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk. Allah taala añára beggúnore jihador cóuk tomanna foida gorí, Arkanor zobinor goliyóre, Arkanor zobinore fotá goríbolla, Arkanor zobinore azad goríbolla kafer loi loriyóre Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk, amin. Hé tolla, ó mor muhtaram báiyain ókkol, añára ki sóiyi ore así náki gaire sóiyi ore así? Nizore nize báfile deká za, nizore nize saile deká za. Ar dase añárar Rohingyar hal sal, mabalat, macarat saile deká za ki añára kamiyabit así náki añára borbadiyotor maze foóñsi giyói. Ó mor muhtaram báiyain ókkol, nizor báiye báiye maramari, góre góre maramari, na ettefaki. Añárar bútottún neri giyói, ettefak cúri giyói, na ettefaki goli giyói, ettefaki neri giyói. Ziyánor harone báiyore báiye nuksan gorí farir, báiyore báiye hoctó di farir, báiyore báiye dukkót félai farir. Añárattún mara foittó de kaferore, lorai gora foittó de kaferore. Zetará añárar zobin, añárar hók, añárar rait hári di féille, kintu añára wal bengor háiddo hái, nizor báiye báiyer dormiyanot haçahaçi, góre góre, egana egana, faijja faijja, beggúnor dormiyanor mazé anbon ói, nizor mon manire, nizor mon caiyire, nizor húddarire, añára ki gorir? hásil gorír, Allar rozamondire hásil no gorír. Arkanor zobinot hálle hoijja accíl, hálloi, kuna hálloi de asé, maramari accíl, íin eçé aái añára usol gorír. Héntun Arkanor zobinot híjrot gorá moksud yían no. Na tobaki foida gorón no, báiyor báiye maron no, báiyor báiyore kotol gorón no, báiyor báiye hoijja diyóre, laga diyóre dukkót felon no. Añárar ham óilde sela rahami gorá, ettefaki gorá, ettehad bana, boniyóre kafer mucrikor loi ekjut óiyore, ekmot óiyore, kafer mucrikor loi lorai gorí, lofille de zobinore dubara añárar hátor maze luwa. Allah taala añára beggúnore ettefak, ettehad óiyore, hoil hoijjattún dure táki, báiyor báiyore kotol kotolittún dure tákiyore, mafi sufi gorí di, ettefak edde ettehad boni, híjrotor maáni buzí, añárar kafere maijjé de, háitte de, añárar maa bóinaindóre rehém goijjé de, añárar zobinor rait niféille de, ínor hókore usol goríballa, Arkanor zobinot zaiyóre kafer loi, Buddhist loi lorai goríballa, jihad goríballa, rokto diballa, Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk, amin. Tóile Allar rastar maze niyóre jihad goríballa Allah taala ye nize baze hoódde, order goródde. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Allah tabarak wa taala formadde, الذين آمنوا, ze maincé añí Rabbul Alaminore iman ainné, añí Rabbul Alaminore biccác goijjé, añí Rabbul Alaminore iman ainné, وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Híjrot goijjé, híjrot gorí baade, وجاهدوا في سبيل الله. Añí Rabbul Alaminor rastar maze jihad goijjé, ki loi? بأموالهم, nizor mal loi, وأنفسهم, nizor jan loi. Tóile Allaye hoódde, ó manúic, ze maincé añí Allarore iman ainné, ar híjrot goijjé, Allar rastar maze, añí Rabbul Alaminor rastar maze, nizor mal loi edde jan loiyóre jihad goijjé, kafer loi lorai goijjé, kafer loi juddó goijjé, din Islamor jandare garibálla, din Islamore bulbala goríballa, maa bóinor izzotore sommalibálla, maa bóinor izzotore hefazot goríballa, mosjid madares kayem goríballa. Allaye hoódde, أعظم درجة عند الله. Allaye hoódde, ítarar doroja, ítarar tobka añár nozdik ummar beci fozilot asé, beci kimot ar beci dam asé. وأولئك هم الفائزون. Allaye hoódde, e manúic ín kamiyabi, e manúic ín kamiyabi. Ze maincé Allarore iman ainné, iman anor sáte Allar rastar maze jihad goijjé, nizor mal edde jan loi, e manúic ínor dam Allaye hoódde, أعظم درجة عند الله. Añí Allar doroja, añí Allar nozdikor maze ítarar doroja, ítarar tobka, ítarar kimot beci rakí. وأولئك هم الفائزون. E manúic óilde kamiyabi manúic, kamiyabi mumin. Allah taala añárar beggúnore Allar rastar mazé Allare razi goríballa, Allar razamondir mazé Arkanor zominor mazé nizor mal edde jan loi kabel loi loriballa, Arkanor zominore hásil goríballa Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk. Amin. Etolla, ó mor muhtaram bái, añára Arkanor zominottún kiyólla hijrot goijjí de yián añára nize bade bora binni, kiyólla hijrot uwá goijjí de yián añára monottún bair gorí binni. Arkanor zominottún añára hái no faridde, loi no faridde, duk hocto faidde, etolla añára Bangladecot háiballa aiccí de no, suk goríballa aiccí de no. Arkanor zominor mazé maa boinaindóre kotol goredde, zulum goredde, bordasto gorí no fari, mosjid madrasa cóhid gorí faredde, nizor janor security nai de, janor guarantee nai de tolla, nizor janore basaiballa, imanore basaiballa, Arkanor zominottún Bangladecor zominor mazé aiyóre sara loiyé de, hijrot goijjé de. Hijrotor maána añára buli félli, hijrotor maána añára fora félli, hijrot maána no buzí. Aziya duniyar World Bankor háiddo hái hái, fañs ottó nomaz ganor dofora añára cúri di félli, mosjidot gola iri di félli. Arkanor zominore fora félli, aiccí kiyólla, añára gorír ki, añárattún gora foitto ki, toiyari ki gora foitto, toiyari ki luwa foitto, iín añára fora félli. Bas, World Bankottún háiddo der hái hái boi táikkum, en hono no. Arkanor zominottún hijrot goronor moksud óilde, Allar nobiye Mokkattún Modina hijrot goijjé de, héçe cántilla hijrot goijjé de no. Allar nobi Rosul Karim sallallahu alaihi wasallame Modina walaye sára diye, Modina walaye izzot goijjé, kodor goijjé. Allar nobiye Modinar mazé tákiyóre Mokkare dade fota goríballa Modinar mazé jihador toiyari loiyé de, jihador asbabore toiyar goijjé de, jihador training toiyar goijjé de. Héçe boi no táke, toiyari loi Mokkar mazé gorí Mokkare fota goijjé de. Añárattún Allar nobiye zendilla gorí jihad goijjé, Allar nobiye zendilla hijrot gorí, jihador toiyari gorí, Mokkar mazé goliyóre Mokkare fota goijjé, kaferore dabaiye. Añárattún endilla Bangladecor zominor mazé sára loi, añárattún jihador toiyari gorí, jihador toiyari loi, nizor mal, nizor jan loiyóre Arkanor zominot goli, kafer loi lorai gora foribo. Tóile añára Arkanor zominor giyot boni fariyum, tóile añára Arkanor hókdar boni fariyum, tóile añára Arkanor zominor mazé mosjid, madrasa, madares, morakes, iínoré dase dubara kayem gorí faijjum. Ar no dóile hono halotor mazé Arkanor jihad sára, kurbani sára, rokto diya sára, Arkanor zominor giros boni no fariyum, Arkanor zominor hókdar boni no fariyum. Allah de Allah Rosule zebabe jihad goitto dahá diye, jihad goijje, nizor decolla, nizor decore fota goríballa, nizor madori decore zebabe kún di, rokto di, mal di, jan di azad goijje, añárattún ebabe mal edde jan diyóre ki gora foribo? Arkanor zominot goli rokto diya foribo, kún baza foribo. Añárar zobin añárare honikka loi no dibo, zubane hoibo, amolot no aibo. Nizor hók nizottún mariyóre luwa foribo, nizor hók nizottún loriyóre luwa foribo, nizor hók nizottún jan kurban diyóre, mal kurban diyóre, nizor hókore, nizor zobinore usál gora foribo, lofille de kaferottún hári luwa foribo. Allah taala añára beggúnore Arkanor zobinor cókot de muhábbot, jihador muhábbot foida goríyore, beggúnore de asé Arkanor zobinor zaibolla, toiyari loibolla, toiyari óibolla, mali jani, Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk, amin. Etolla, ó báiyain, Allah taalar beci beci cúkuriya, Allah taalar beci beci meherbani. Allah taalaye añárare musolman banaiye, añárare musolmanor farat raikké. Ó báiyain, Allare añára dorhasta no gorí, Allare añára afil no gorí. Dorhasta sára, afil sára, añárar kual báiggo de, añárar kimoti bani faijjí de, iman wala bani faijjí de, dami bani faijjí de. Duniyar mazé suk añçaiso, Yuhud, Nasara, Kiristan, Buddhist, hoto dóronor, hoto dhoilla insanor bútore Allah taala banaiye, muhlukator uzu só, hoto dóronor, hoto dhoilla muhlukat banaiye. Allah saite buli añárare ere bútottún banai faitto. Allah ye añárare raham gorí, korom gorí, muhabbot gorí, afil sára, dorhasta sára, musolmanor feçor bútottún, musolmanor bútottún Allah taala añárare banaiye, alhamdulillah. Allah taala añárattún beci beci cúkuriya gora foitto, beci beci Allar niyamotor cúkur gorí gorí táka foitto. Allah taalar ibadotore gora foitto, Allah taalar hukumore furafuri mana foitto, Rosulor torikare furafuri maniyore dóriyore sola foitto. Kintu añára cúkuriya no goríyore Allah taalar naformanir mazé mubtala ói giyói. Allah hoçé, Rosul hoçé, nomaz hoçé, ruza hoçé, hono hobor nai, behobor gorí, duniyar monnor mazé gorí, duniyar ayacir mazé gorí, nizor kimoti hayatore, nizor dami hayatore borbad di feli. Moronor baade e duniyar don doulot, e duniyar kimoti jinis tuáñr fúañti no táibo, tuáñr fúañti no zaibo. Sirif zaibo de ki? Ekbar subhanallah foijjó, ekbar alhamdulillah foijjó. Iín moronor baade tuáñr fúañre koborot zaibo de. Allah taalar fañs ottó nomaz foroz gorí diye banda ókkolore, musolman mumin ókkolore, iínore furafuri babe adai gora foribo. Allah taala zedún haram goijjé de siz asé, iínottún añárattún ruki táa foribo, no gorí táa foribo. Allah taala zedún siz goittó hoiyé de asé, halal goijjé de asé, iínore gorí gorí zaa foribo. Allah taalar zedún héndilla Allah taalar order ókkol asé, héndilla ruza asé, ruzare dóri zaa foribo Ramzan Córifor. Hój asé, zodi malor ofuzukto óile, dou zourotor obuzotto óiye, hójor obuzotto óiye de óile, Allar Baitullare hój goríbolla za foribó, hój gora foribó. Zodi doulot óiye de óile, doulotor zokatore adai gora foribó. Maa bafor formanbardari gora foribó. Murubbi ókkolor hotare mana foribó, murubbi ókkolore córman gora foribó, borore izzot gora foribó, cóñçore rahám gora foribó. Báiye báiyer dormiyanor mazé ettefak, ettehad kaim raká foribó, kaim gora foribó. Sela rahami ektiyar gora foribó. Ducmoni, bugzo, hásod nizor dilor bútottún niyalai fela foribó. Dustodari kaim gora foribó. Zedún Allah taala mana goijjé de ham asé, ín no gorí. Allah taala goittó hoiyé de zedún ham asé, ín beggún gora foribó. Tóile moronor baade tuáñlla háir asé, ar no óile tuáñlla wabal óibo moronor baade. Tuáñttún azab, Allar azab toiyar gorí raikké de, azab ín soká foribó, azab ín buk gora foribó. Ó mor muhtaram azizon, murubbi ól, maa ól, boin ól, Allah taala añáráre banaiyé de ekkán moksod asé. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allaye jin edde insanore no banai, Allaye hoódde mogor banai إلا ليعبدون أو ليعرفون. Banai kintu añí Allare sinibálla, añí Rabbul Alaminore ubudiyot goríbálla, ar Allar hukumore, ordarore manibálla, Rosulor torikare, soriyore manibálla. Aziya fañs ottó nomaz solla forim, mosjidor mazé azan der, bollagor mazé 100 gór, 70 gór, 150 gór manúic asé. Nomazor thaimor mazé hozor nomaz foitto házir ói. Nomazor thaimor mazé hozor nomaz foitto zai na azan fúni. Mosjid bainde bodda bodda. Manúic óile 2000, 1000. Edún manúic giya hoçé gorér ki? Allar hukumore ki furafuri maner? Naki Allar hukumor birodi gorér? Allah taalaye foroz goijjé de forozor beggúne ki adai gorér? Naki cótor mazé 30 parsent adai gorér, ar 70 parsent adai no gorér? Ó mor muhtaram aziz ar bái ar ókkol, murubbi ókkol, duniya yar mazé Allah taala añáráre ete di beçai de no. Duniya yar mazé añáráre emtihanot torore hók dinolla buli duniya yar mazé di beçai de kessú ahérator samanore toiyar goríballa, jonnotor samanore toiyar goríballa. Zendilla tuáñttún gari girós boito mone hoilé, garilla arzu lage de óile, sunalla arzu lage de óile, suna ín tiañ sára no fa, gari tiañ sára no fa, tuáñttú furufur mehénnot gora foribo, tiañ hama foribo. Tuáñttún beci duniyabi hátere, tuáñttún beci dukkore bordac gorí ham gora foribo, sodari gora foribo, bebocá gora foribo, maincór górot zai ham gora foribo. Tóile tuáñttún tiañ hamaiyóre, tuñí tóile garir girós boni fariba de, sunar girós boni fariba de, noóile tiañ sára de suna no fa, tiañ sára de gari no fa. Yá, yó, mor muhtaram aziz ar bái ó, murubbi ókkol, endilla suwab sára Allar jonnot no fa. Allar rozamondi sára, Rosulor torika sola sára Allar jonnot no fa. Hé tolla, e duniya yar ekkán cóndo dinna zindigi, cóndo dinna ekkán hayat. Hayat iyanore añárattún beci kimoti banai za foribo. Háyat yiánore añárattún beci dami bana dá foribó. Zodi kimot no banai, bekar háyat loiyóre mosjid óile añárar kimot tattillokor borabor no táibo, tattillokor kimot táibo, yíattú aró añára bekimoti borbadi óiyum. Allah taala añára beggúnore Allare razi gorí, Allare kúci gorí, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor torikare apna banaiyóre, soliyóre nizor háyatore kimoti banai, nizor háyatore dami banai, Allar dorbaror maze zai faribólla Allah taala añára beggúnore toufik nosib gorouk, amin.